orang yang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian di bata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluunam hata ni di bata di kita ima natar surat di Yohanes 12 ayat 12 satu ayat 15 songonomma hata ni di bata. Dungi torang ni arene dibigi halak natoropi narotu pestai neng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dema akka mare-mare lau manomu-nomu ibana hukuk dijujuhun hosian pinasupa sumanaro marhite guarni Tuhani Raja Israel. Dungi didapot Yesus mahalo disada ima dihuduli hobar tunatar surat. Unak koma biar burusion idama rajam naro marsihudul di anak ni halode. Ido saha dihamuna donga saha porsiaun masai pedek do trupugon holan obat ayat. Alai masai bagas do hinakamna ima di mingguta minggu palmarum. Di minggu napai ngotok kita laho mamonomunong dohot. Naro Yesus di panamunomotay makalason. Ima di namanomunomu di bagasan pestalas ni roha na balga di panomunomun siala nang roh madapotok kita songon raja naserep Yesus nang roh i manatapis tahun nang roh tu hita mabongoti mulutta. Alayat dorang so pinaibahiba tupukon adong dosada nanaing di dok trupukot tuhita tarlumubi ma tuhita halak badak. Ala say so malupihita diakka pestata say marluba-luba dopihita mabayan pesta na sangat migah. Baik sian fotografer, baik sian dekorasi, bahkan satu kasih panganon hidangan-hidangan, bahkan tu akka kursi nang songoni makanan-makanan dohot nang dia kata sebuta do akka undangan-undangan, bahkan mohon marupani baru akka gelarpe diundangani ikut begak-begak jala tibal-tibal gue. Monodang dibain akka gelar nai buidu gabi sihatau buidu gabi dianggap menyepelekan nih apalagi rupanya akka tamu-tamu na terhormat ikut dibain dong gelar nai do nang inganan na do kursi na do sudi maningong marupani ima tarok majo bangsot tak manang halak mata hera sudi hidup songoni. Alai masa menarik do di turput tanah opat ayaton naik ajaran di Yesus sita. Di torang niare dibigi halan atoro naro tu pestai pesta ro tu pesta tabayak jo ro tu pestai hidup daping Roma Yesus di pestai di Jerusalem. Tabayak puma. Alai diduk nak ngani dibuat maka mare-mare lama nomuno biju hosianna pina supasuma naro raja ni Israel raja imana roh Tuhani alai tidak maado dihudu dihaludi danggabe tado rupani dipakai ma udah siapa spili manang pasukan na luar biasa tahu api raja api madok di pasu-pasu manaro ni raja Israel
Alani dia makadonga saha porsiaun di turputon luar biasa do. Alai jiwi nama nomunui sada do hatorangan nama saya tebu. Tidak ima ro rajai di bagasan serep nirohan. Jadi mengalih sada jaminan. Nah luar biasa di roh sada raja, roh sada nasangap supista. Tunatoropi didok Jesus tok kanatoropi gak bisa ada jaminan binang tuhita satu dikyon madok tuhita unak komabir borusion ida ma'rajam do naro marsihudun di anak ni huludi wasa didok Jesus unak komabir tutonga-tonga ni bang sonaron di Jerusalem ikut jujur ruhita ala gukbir do rohani jolmei saat tu saudara dakkolan di zaman ni Jesus saat tu saudara alanya tekanan bahkan tekanan narosen si foto surat ka tekanan sa toko-toko ugamo ka tekanan narosya kekuatan politik Romawi bahkan isi na situ Jesus hona intimidasi alani do rohatani Tuhan Jesus mandok tunasida di nalau manomunomu mangalehon sada penghiburan manang kekuatan yang sungguh luar biasa. Kekuatan itu dilihat tunasida unang bosa, unang lapatanna, unang menek rohana. Molo menek kan bodoh gay mabiri. Asa unang mabir nasida. Alani dilihat Jesus do tunasida semangat nebaru unang mabir. Itu hatau ngajuk nata bigion hata unang mabir. Alai las itu gak bisa ada hatau nata adupi dia ke pergumulan ni gulut sigano pare ala mabir do ita dakolan di pesta dakolan di ka politik do dia ka nama sa dipertikan lain di sudi sindi ni gulut dari hitan waingon mabir. Alani dile Tuhan Jesus do sian hata hapor siaun unak ko mabir. Marhitir dia makadonga saha porsiaun molo tapatakas luar biasa do hata ni Tuhan Yesus malet hitam inak kayangani sada semangat di semangat itu idot tadi makadonga saha porsiaun dibain jala dinaro sada paret tanah begas kita ima sada paret tanah luar biasa kedatangan Yesus itu memiliki makna, memiliki pesan yang sungguh luar biasa. Rotu pestai dan holan mermida si pangando sinu modrohot na tai derupani dia ka persiapan jolmeh molo raja mana presiden tu sada huta bato tu repot lu sudah mulai irti satu tu gubernur do tu pengawalan do akadelan do akka basui mani ngomaropani dalan fasilitas kubagat jadi lengkap sudi ima molo raja di Portiva alanggu raja na sebadagi jangi ima Jesus dan pola na sona tapi kira kenapa pola perlu si pengamanan tak perlu di si ima nak kengani gabe hoda siapa pilih manang gabe arong marupani mobil anti peluru tidak perlu alai dan nama setabu ima di haroroni Jesus narotu Jerusalem masai erga situ tu de berengot tadi harone di pesta. Na perjulo nendo honon na di minggu palmarmo amai. Jesus memasuki Jerusalem. Ima sada patuluhon neng sahat nama Jesus tu ujungna. Tu ima penebusion tu hama matena. Itu terselesai di minggu palmaram itu termasuk nama tu minggu. Itu tu hama mateni Tuhan Yesus mak piga-piga renai. Di manaking dan liling naibe di minggu ke palmaromi sahama tu minggu penderitaan manang minggu lau memasuki langkah mendekati kematian. Ale berengot di sini boto Yesus deh ale dang mundur ibadah sini. Jaladang mabir ibadah sini ala di boto Yesus do ima neko sah do ibadah do si asa tarida holong ni rohani debatatu portibion dan gabe mundur, tetapi justru dia menghadirkan iman damai sejahtera, menghadirkan iman kengani semangat yang baru untuk nak unang mabir.
Belajarlah seperti Yesus yang mampu membawa kedamaian dalam segala hal, dalam segala situasi, dalam segala kondisi. Ido berengota dan gabe tahu Yesus. Ale taida di justru lam di boto ibana otik nama tikina justru semakin luar biasa dia memberikan kedamaian dan gabe depresi rupanya. Kuda kalak na gabe depresi, apalagi boto lam gudang hamono, depresi gabe, stres, macam-macam, marsahid. Tapi Yesus itu Allah mengingatkan kita bahwa setelah ia memasuki Yerusalem nama dok unang mabiar, penuh dengan damai, dia memberikan damai dengan sederhana sekali. Itu berengota na perjulun. Na kedua kon na paling sederhana hian jala odo karakterna luar biasa. Ima yang dipakai menunggang manang di harorone badot transportasi rajai memasuki pesta. Apa odo na sadana luar biasa. Nasubui taida rupane luar biasa ni Yesus songo raja songon ima nanidokna nang dilubah-lubah hosianna marmare-mare, tapi Yesus luar biasa, dia memakai imah haludi bah simbol kesederhanaan be jala simbol na paling mengiri ke dosa sitong ne ay molo idok jol mahaludi do huinna ima patru kerendahan dari segala binatang rupanya ali di idok songoni rupani di boto di haludi gali iboto do haludi ima rupani nataida di bagasan binatang yang paling batarok rupani berangan otong lebak berdalan geleng batot tu memang bah mabubuno ni haludi batot tu bah nakka nalemas do ningo marupani yang mo bukan kuda do seharusnya kan kuda alai daun alai dipakai Yesus do ima nak ngisian toruk ni rohana dipilih ibana do sada ima udei do alana ma ditabegi sian bukuni si Sakaria naroma ibana jala marsihundul haludi ido natayo jala laos di sido di gernapi jala di sido tari dahatan debata dangadong naso dikenapi siap pada narubi taringo tu perjalanan manang haroroni misiasi manang haroroni raja nanidok ni hatan debata narotu portibion idot tadang maaf kata marupani dang pamer nita majo dang pamer haguguun dang pamer raja dang pamer sinadongon dang pamer senjata bah aupe odo na luar biasa idot tasien kedatangan seorang raja yang penuh dengan rendah hati. Dia datang menjadi raja yang penuh damai dan dipakai kesempatan di dalam kesempitan. Mungkin ramuli berapa kesempatan dalam kesempitan ini. Mungkin benoma akka pengawal-pengawal nah hebat. Tapi Yesus bukan. Justru dia dengan rendah hati memakai haludi lau madaboto tu pesteng. Na perpuri madia makadong sahapon siya di minggu palmarumon adorendon na ima taida masadahata na luar biasa pujian itu na taida dipuji nasida do Yesus dipuji jala taida nakani bahwa pemujian nasida madok hosian. Paingat kita supaya pujian kita jangan pernah berubah. Nampe pujian nakangani pujian inatoropi maddo pinuji mah disambut dengan arak-arakan, tapi tidak beberapa hari lagi pujian itu berubah menjadi cacian dan hinaan. Alannya ay gudang pujian natoropi ima di awal di penyambutan na mandok naburju na mandok di penyambutan na di holongi rohana do termasuk upane ke slogan nasida na mandok hosianna dipuji nasida do alai dan piga renai gabi berubah menjadi
inaan persilakom itu siya di berengot tanak kay nga ni asa unang tatirunian ka pangalahon na songoni. Dipuji hanya di saat dia beruntung, tapi ketika tidak beruntung ditumbangkan. Asa yang otot tado bah pangalahon na orang dinggan duini tamarupan jam dinggan songoni pangalahon molo naing pujeta bersorak-sorai bagi Tuhan. Saya ada dosi yang otot tadi amak kadungan. Jangan ada udang di balik batu. Karena dona nengiri jujur. Saya dipuji apa nadong lo masuk do tujuan. Jadi memuji karena ada maunya dan tidak sesuai dengan harapannya bisa berubah menjadi ya tahu tuh mah puji-puji imana matai be dan sesuai harapan nih. Gabi dosa do gabi order to aswase ya minna bape pemuji-muji na luar biasa do hebat do raja nami hebat do pendeta nami hebat do situ nami hebat do lain nami hebat do huda nami ande orang dang pas nerwane uti sohase ya jormu mai tahu sirme utunna sohase janganlah seperti itu alai di palmaromo puji dan sorai bagi Tuhan karena itu diingatkan kepada kita ibaratnya udah kumagira tong tapang asa humma marni mapalmar mehita nyapa untuk kita di bagasan nguluta maddo di bagasan na marminggu palmaromon hidok tuhita osianna ina suba naro marhiti luar ni Tuhani raja ni Israel amin mau lihat madigo ali Tuhan dewata marhiti hatam nabadi amin.